Qu'est-ce que vous devez faire là? Vous créez la page formulaire. Vous pouvez le mettre en form en /form مثلا الا بغيت دير form action méthode ماشي مشكل et vous validez. بداو ب oui non, d'accord? Donc maintenant, d'accord, atelier, je fais new file, CTRL S, atelier 1, ديال validation formulaire. Extension HTML. Ok. HTML simple, ok. Exemple non. Enregistrer. Alors vous mettez le script في الاول غير داخلي من بعد ممكن ديروا externe, donc ديروا هنا ce que vous faites. Donc vous avez besoin de deux fonctions. محتاجين function que je vais appeler afficher et cacher. D'accord? Sans paramètre pour l'instant. Et on va tester est-ce que le checkbox sont les radis boutons coché oui ou non. Et une fonction que vous avez la validation, la valider, vous allez écrire deux fonctions. D'accord? Les variables, vous pouvez mettre des variables globales ici, avec une, faites attention parce que les balises, donc il a درتي هنا مثلا get element by id ولا balise باقا ما بايناش في l'écran يطلع يقول لك nul. يعني في هذه الحاله تهبط الكود لتحت ولكن هنا كل fonction vous pouvez récupérer. Ok? داخل ال body vous mettez votre formulaire. Alors vous pouvez mettre les attributs assassins de formulaire غتخليهم vide. مثلا l'action, c'est la page suivante qui va récupérer les données. La méthode d'envoi, donc soit en clair l'URL ou la get post. Ok. Et تحت ال formulaire vous avez input type. Donc قلنا ممكن ندير submit ولكن نديرو bouton simple ici, value se connecter. L'autre, je vais mettre juste type reset, value annulé. Alors, puisque c'est un bouton simple, ملي تكليكي, on clique et vous faites appel à la fonction va هي اللي غتفيريفي لنا ce qui est بالنسبة les autres. Donc عندي هنا le nom, type texte. Ok, vous mettez le ID. Je vais mettre ici N1, N2 ou là, ce que vous voulez. Ok. Password. Alors, بالنسبة لل password, vous mettez ici type password net, ok. ID vous changez, vous mettez P1. Ok. Alors, شنو عندي في تحت هادو c'est oui عندي واحد غادي bouton, ok, label. Donc انا نقول له afficher div انا en clair نقول له afficher div, ok. Donc عندي هنا type radio. Alors ال radio, oui, خص يكون عندهم نفس ال name باش يجيو le rôle de groupe ياك ها واحد on va mettre à côté oui وعلا نديرو à côté de lui non. Ok, هادشي علاش درنا le même name, c'est pour que يتكوش un seul في ال groupe sera envoyé. Ok, vous pouvez mettre value الا بغيت تزيد ال value هاد المعنى ديال coché مثلا تقولي لا كوشيت ça veut dire 1 ولا ما كوشيت ça veut dire 0. حيت ال value كتمشي غير true false, on ولا off. لكن pour l'instant شنو خاصني هنا ال ID علاش؟ حيت في JavaScript غنبغي نعرف بطريقه سهله باش نعرف شكون اللي تكوشا. Donc واحد غنسمي R1 هنا ال ID خص يكون مختلف parce que ID c'est unique, et R2, ok, d'accord. Vous avez ici un div ici, le div rouge ديالكم, le div ديال اللي فيه liste label. شنو عندنا تما؟ Choisir une ville. Un select et des options. Bien sûr, l'option الأولى, juste pour être sélectionné par défaut. Vous mettez value 0 et vous mettez sélectionner une ville. Ok, هاد le texte شويه طويل ياك طويله ماشي كلمه واحده donc باش تبين donc je pense le size width تزيدها بال width ماشي مشكل. On va mettre juste une option ici, option مثلا value 1, par exemple ville Rabat, et ainsi de suite. Vous mettez les autres villes par exemple 2 مثلا Casa et ainsi de suite. Ok, واضحه. بالنسبه لل select خصنا حتى هي نعطيو لها ال ID, sinon ما غادي نعرف ما غاديش غادي نبقى نقلب عليها واش فين كاينه. ممكن نجبدوها كاين ال select غير الوحيده كاينه ندير نقول عطيني كاع les selects اللي كاين في la page وتقلب في واحد ال tableau select zéro ولا. Ok, حنا نعطيو ال ID au mieux, donc c'est S1, je pense. هادشي اللي محتاجين. ال div خصها تطلع cachée, donc غنعطيها واحد style. نمشيو دابا لل style. فين style? Style غنديرو كلشي interne pour l'instant, pas de externe pour l'instant. Donc style خصها تطلع من الاول, donc point C1. Donc déjà la couleur rouge لاحظ, donc il est background color red pour l'instant. Vous pouvez régler le width إلا بغيتي تاخد la moitié de la page ici أولا juste le. Ok, ولكن important, c'est display none. Ok, بمعنى display none, c'est cacher div au début, au début. من بعد ملي غادي نكوشي باش غادي نبقى نبدل من none. Et alors display كتكون فيها قيمه none, تقدر تكون فيها block, تقدر يكون فيها inline, تقدر تكون فيها inline block. هادو هما القيم ديالها. Ok, et الا خدينا balise مثلا a href شنو فيها في display? C'est display inline. خديتي paragraphe, bloc. Formulaire يعني الا كانت من نوع bloc غتلقى display bloc, كانت من نوع inline تلقى inline. Ok, ملي كنديروا none كتكاشا يعني en fait ماشي كتكاشا حتى الارتفاع ديالها وال width ما كيبقاش محسوب. كاين فرق ما بين تقول غير visibilité hidden. كاين خاصيه اخرى pour cacher, c'est visibilité ودير هنا hidden. Mais المشكله كان الارتفاع ديالها مثلا كان فيها 20 pixels ولا 100 pixels غتبان واحد البلاصه خاويه شاده البلاصه كي درتي display none ما تبقاش ليها الاثر. واش واضحه الفكره? Donc هذا اختلاف. ممكن نخدموا visibilité hidden, d'accord. Alors دابا ال TP راه واجد تقريبا. نشوفوا دابا كيفاش غيطلع لينا في ال démarrage. Oui, monsieur, oui. كاين شي واحد. هادي oui, هادي ديال obligatoire, oui. لا ماشي مشكل نحطو هنا نحطوها في شي span. فين هي حتى هذيك هذاك الحرف هذاك الا لحتيه هكا اي ما غاديش تحكم فيه مزيان لحتيه comme ça ما تعرفوش فين تلح. من الاحسن دير comme ça span وتلوح فيه هادي يعني الا هاد المره الجايه من ثاني يكون عندك هادو les spans بحال هكا تجي تحطها ثاني هنا quelque part. Bien sûr, span de type inline يعني ما غاديش يرجع للسطر كلشي غيمشي في سطر واحد مع ال input مع ال label, bien sûr, sauf div. بحال دابا ال div هادي غادي t'obliger كلشي يرجع للسطر هنا. Ok, donc تمشي مثلا الفوق في style فين ما كاينه span, bon ما درناش الايضا نقول له خذ واحد الشكل, d'accord. Par exemple لا ماشي background نديرو la couleur red et une taille grande, font size deux fois مثلا la taille de standard جوج مرات 200%. On va aller vers le TP, Rebuild in Explorer. D'accord. Voilà. تحته donc de span à grandeur dans color. Maintenant, il me manque un petit retour à la ligne. Comment je fais? فين هو هنا هنا ممكن الا بغيتي ترجع السطر الا لحتي غير شي div خاوي بحال هكا راه غادي obligé تكون غادي ولا دير un br, non. Ok. دابا كاينه واحد div تما كما بايناش، donc انا بغيتها فاش تكوشي oui تبان. من بعد نشوف بعدا انا مزيان. Donc le name G1, ça marche, c'est connecté, il va lancer la méthode valider. دابا on change، ياك؟ نشوفوا la fonction on change. Alors غادي نمشيو les oui non. Donc هو on change يا اما غيشونجي في le oui ولا في le non. ولا كان عندك ثلاثه ديال radio boutons ولا اربعه ولا خمسه، من الافضل كل fonction تعيط ليها la fonction. هي اللي كانوا جوج باينه، الا ما كوشا شويه راه مكوشي non ولا autre. ولكن حنا on va faire on change في les deux, on change, changement de l'état. Ok, c'est la fonction سميناها afficher caché، ياك؟ Ok, donc de quoi j'ai besoin ici? شنو محتاج دابا afficher cacher? Juste div، وهي في وسط داك الشيء ال liste. ما غاديش نمشي نخدم على ال liste، نخدم على ال div هي ال global. Donc div ما عطيناهاش un identifiant، نديرو. Donc je vais l'appeler, bon, مثلا D2، مثلا نديرو D2. علاش درت D2؟ حيت غادي ندير واحد div ici، هادي ديال les messages d'erreur que je vais appeler D1. Ok, غادي نخليها خويا. Ok, ديال les erreurs, si erreur، هادي ديال si erreur. Ok, actualiser. هي هاد البلاصه ديال si erreur. Bien sûr تقدر تزيد لها style spécifique avec une animation en plus. Ok, donc نمشيو نرجعو la fonction ici. Donc قلنا let, donc نوب let D2 او لا div، تسمي اللي بغيتي. قول D2 égal document point. Donc si vous travaillez avec query selector, vous mettez le en CSS. Si vous mettez get element by ID, juste le nom, donc dièse D2. الا قلتي get element by ID D2 في النهايه، ok، بلا ما دير dièse bien sûr، parce que هذا كيعتمد على ال selector CSS. Ok, علاش ريكوبيرينا D2؟ غير باش نشوفوا واحد D2.style.display، نشوفوا شنو الخاصيه اللي فيه. ولكن هذه مرتبطه باش امتى غنعيطوا ل afficher caché؟ ملي تكوشي، ياك؟ خصنا نعرفوا donc شنو les radio boutons. Donc غادي نمشي نجبد R1، نسمي هنا R1 بنفس الطريقه، هنا R1، R2، ولا get element by ID. Ok, donc باش نعرفوا واش R1 coché، غنقول if R1 point checked égal true. بمعنى شنو معناتها بالنسبه لينا حنا؟ يعني رحنا في oui، ياك؟ C'est ça. نشوفوا R1، R1 درتي فيها oui، ياك؟ هي مولات oui. Ok, هي oui. Ok, donc if R1 point checked ديال، نمشيو حنا ال div ديالنا D2 point style.display. Display باستعمال CSS تعطات لها none. اذا وانت كتكوشي oui، اذا بغيتي تبين la balise، donc كنديرو la valeur اللي كاينه في CSS ولكن باستعمال double quotes. Ok, تقدر دير else حيت كاين غير جوج، else غيكون الاخر، ياك؟ ولكن هنا فرضا الا كانوا ثلاثه ديال الحالات، واحد يقول لك في شكل، واحد في شكل، اللهم دير ثاني if وحده اخرى. Ok, if R2، دابا الا كان coché 2 يعني c'est يعني راه مكوشي non. اذا اش غندير؟ Display اش غندير فيها؟ يعني بغا يكاشيها، بقاش الا افيشيتيها غتبغي عاود ترجعها cachée، اذا نرجعها none. Ok, on teste cette partie, c'est déjà ok. Donc, je coche oui, on change عيط afficher caché, récupérer div, récupérer donc الخاصيه، donc point display none. الا كوشيت non، نفس la fonction غتوقع on change، طق مشات. واضحه الفكره؟ دابا منين نجيو لل validation، خصو يعمر le nom بواحد الشروط، ال password بالشروط اللي هو هنا. الا ما دار، دابا راه معمر مزيان، ولكن هذه ما تعتبرهاش بانه عمر parce que راه ما اختارش المدينه exacte، راه داير. Ok, خصو يبدل. Ok, donc انا فاش نكليكي، خصني من نكليكي هنا خصو يطلع ليا شنو هما الاخطاء اللي درت، من بما فيهم ان هنا غنرجعوا ديك valider. Ok, و fonction وحده كافيه. Donc نجيو ل valider oui. شنو خاصني هنا؟ شحال نريكيبيري؟ غنريكيبيريو div ديال الاخطاء اللي غنافيشي فيها ال message d'erreur، زيد. Récupérer le nom N1. حاول دير بحال السميه ديال ال ID باش تورغانيزا. P1 الا كان بزاف les zones de texte, ainsi de suite, le nom est significatif. P1 ال password زيد دابا ال liste ياك S1 liste S1. OK, صافي ريكوبيرينا le nom N1, ال password P1. Les radio boutons محتاجينهم, oui, en fait. علاش؟ حيت الا كان ما مكوشيش oui ما كاينلاش تفيريفي la ville ياك. مثلا الا كان دار non هنا واش غدير se connecter تقول لي veuillez remplir la ville? فهمتوا؟ تقدر توقع في هذه الحاله تقول له عمر la المدينه وهي ما بايناش ليه. OK, c'est que انا غنطلع هذا ال message غير ما تكون مبين. انا غادي نحتاج حتى هذا نحتاج حتى récupérer. En fait لاحظتوا بانني كنريكوبيري بزاف les variables هادو. كان الصراحه نهبط الكود لتحت نهبط كلشي هنا ياك وندير نفس الكود غير هاد les déclarations ديال get element نديرهم هنا برا les fonctions نديرهم مره واحده باش ما نبقاش نديرهم في كل fonction. علاش خصني نديرهم لتحت؟ عشان درتهم الفوق غادي يبغي exécuter من الفوق ويلقاهم باقي ما افيشيش يقول لك indéfini. ماشي بحال درتيهم après l'affichage de la balise. OK, هادشي اللي احتاجينا div ديال les erreurs, le nom, ال password, liste R1 R2, je pense كافي دابا. OK, تقدر توجد واحد ال variable ديال les messages d'erreur توجد تبقى تجمع فيها les messages حتى الاخر وتلحم في ال div ولا كل مره دير inner HTML. OK, ce que vous voulez. المهم ماشي مشكل. غنمشيو دابا نفيريفي ابسط حاجه نمشيو le nom. If le nom غير خاوي يعني ماشي قضيه واش شنو فيه واش فيه ارقام اذا كان غير comme ça chaîne vide, qu'est-ce que je dois faire? نمشي بهاد la méthodologie, afficher message d'erreur, donc d1 point inner html égale, si vous voulez, vous mettez l'HTML que vous voulez, vous mettez مثلا le nom est obligatoire. Et vous faites un return. Vous savez comment? علاش؟ حيت الا ما درتيش return شنو غيدير؟ غايت exécuta اللي من بعدو ياك واللي الا كان من بعدو ماشي else غادي ت exécuta واخا هو le nom خاوي. فهمتوا ولا؟ دابا كندير return صافي كاينه erreur, out خرج. من غير الا بغيتي دير جمع كاع الاخطاء وديرهم في message ما ديرش في inner تا تسالي وديرهم في inner HTML. OK, بحال دابا هادي actualiser ما عمرش le nom, j'ai cliqué هنا هي le nom obligatoire. OK, mais تقدر تستيليزي div 2 تمشي دابا للفوق الا بغيت div ديال les erreurs فين هي هنا تزيدها نديرو لها مثلا un style من بعد نتوما ديفلوبيو le style que vous voulez. Donc انا juste ندير هنا un color red, un border مثلا 1 pixel solid, 1 pixel, oui, 1 pixel solid مثلا red نيت. OK, صافي نيت. OK, الا ما عمرش OK علاش عندنا D1? Voilà, actualiser. Ah bon, طلعت message si erreur de se connecter, il y a le nom obligatoire. OK, d'accord. نرجعو هنا شنو هو دابا الشرط اللي قلنا هنا؟ قال لك juste le nom obligatoire. Donc le nom obligatoire, il ne doit pas contenir de chiffres ou caractères spéciaux ياك. هنا اش خاصها une expression régulière pour faire ça. يعني هو قال لك هنا الا كتب مثلا le nom امين ما يديرش 1 2 3 OK ولا يدير امين ويدير لي شي arobase ويبدا يلعب لي slash slash هنايا الرموز ويبدا هكذا هذا ما يعتبر اسم. OK, donc واضحه الفكره. ال password شنو فيه شنو مطلوب بحالو؟ Bon, ال password obligatoire حتى هو ال password نقدر نتاكد العكس. دابا ال password نبغي نعرف واش كاين نمره واش كاين اما la liste doit sélectionner si المدينه خصنا نقول له بان خص تعمر المدينه الا كان coché oui. OK, donc je pense l'expression تعرفوا ديروها هنا, oui, une expression régulière. خليو هذيك value كاع, oui. Vous déclarez une expression مثلا ب let rj égale, bon, soit vous faites slash slash comme ça j point virgule وهنا déclarer. شنو هذا؟ Oui, نديرو chapeau dollar تبداو تسالي, donc il va commencer et finir par ce que j'ai dit. Donc شنو خصو يكون فيه؟ فقط le nom تاع ال majuscule ما مسموحش، غير ال minuscule، ياك؟ باختصار A minuscule tiret Z من A jusqu'à Z un ou plusieurs fois، صافي، بلا ما نحدوا الارقام. OK، بحال هنا فرضتي عليه، هذا هو الشكل. غتجي تقول if rj et je teste sur la valeur de nom value. هاد le test الا خرج مزيان true، راه داكشي اللي بغينا، ولكن حنا كنتيستيو les erreurs، اذا كيهمني الا خرج fausse، بمعنى ما مقادش مع ce que j'ai dit, ne suivent pas ce que je propose. في هذه الحاله ال message غادي يقول له، في هذه الحاله ماشي le nom est obligatoire, le nom ne doit pas contenir des chiffres ou des symboles, des caractères spéciaux. Donc actualiser ici, si je vais aller là. Donc il a marche le nom, c'est le nom obligatoire. Mais si je fais par exemple Amine نزيد 1, 2, 3 ici, غادي نمشي direct. Le nom ne doit pas contenir des chiffres et des. Ok. Et si je corrige, هنا ما درناش، يعني واش الصراحه خصني نمسح ما سبق. كي نديرو نمسحو ما سبق؟ هذيك ال div دابا فاش تريكوبيريها مسح داك الشيء اللي كان فيها قبل، حيت كل مره تكليكي كتبقى عاقله على ما سبق. OK, voilà, actualiser. Donc si je clique, هي le nom obligatoire. Donc الا صحيت الخطا، donc ما غاديش، parce que درتها خويتها و puisque le nom صحيح، ولكن une fois ندير 1 2 3 غيدوز ديك if test. OK, d'accord، صح المشكل. OK، نقدروا نزيدو une animation pour cette div باش ما تبانش هكا على غفله. نقدر دير petite animation تبان avec un affichage décalé. OK، شنو عندنا ثاني؟ Bon, ال password, bon, ماشي ما درناش les propos expressions régulières, juste تشوف واش ال value ديالو خاوي ولا عامر. ال password obligatoire. زيد رانا دابا المدينه، donc المدينه ما غنفيريفي حتى تكون R1 checked، يعني ما عندي مالاش نفيريفيو هي. OK، علاش R1؟ Oui, si oui coché، مزيان. دابا ملي يدخل بهادي if كلشي غيدار هنا. اش غندير انا؟ ريكوبيريو ال indice sélectionné من اش؟ شكون هو الممثل ديال la liste هنا؟ C'est S1. هذا ما بقيناش محتاجين الصراحه R2، هذا ديال le nom، ياك؟ حيت انا بغيت نعرف غير واش كوشيتي oui. Donc غندير S1 point selected I majuscule index. Attention, Visual Code ماشي دائما كيعرف ال contexte فين راك كتكتبه. Normalement ملي كدير contrôle espace خصو يشرح لك شنو خصو يدار، كاين ماشي دائما كيعرف شنو عندنا S1، شنو هو ال type ديالو، parce que جبنا get element ID. OK, alors عندي انا مشكل امتى؟ عندي مشكل ملي تكون I zéro، يعني option الاولى واللي ما بغي. هادشي علاش غادي نمشي ندير نقول له veuillez ولا choisir une ville valide, choisir une ville valide, parce que خلا لان غير ديك sélectionner. OK, on teste ça, actualiser. Donc le nom مثلا نديرو صحيح، password نسيتو مثلا هو password obligatoire, je fais quelque chose password. ندير مثلا cocher oui، ما اختاريتش. هيا choisir une ville valide. OK، دابا الا درت non خصها ما تطلعش هذيك، ما يقوليش المدينه. فهمتوا المشكل؟ غنوريكم دابا الاشكال شنو كان. لو كان ما درتش هادي، نكومونتيها، كان ما فيريفيتش بان ال checkbox مكوشي، غادي يعمر هنايا مثلا هذا صحيح، هذا يدير داك الشيء المطلوب. OK، هو cocha non، مالك ما بغيتش ديما انا كيقول له veuillez choisir une ville. فهمتوا فين هي؟ Parce que راه انت كتفيريفيها وهي ما كتبانش. Donc داكشي علاش. تتاكدت بان راه باينه عنده في l'écran عاد valide. Est-ce que c'est OK? Donc une fois وصلنا لهنا هاد la ligne هنا, tout est correct ici. هنا راه تقريبا كلشي صحيح حسب داكشي اللي قلت ياك. شنو نديرو هنا؟ قلت لكم جمعوا المعلومات, les données, sur un message. OK, يلا déclarer شي variable جمعوا فيها داكشي ونلوحها في ال div. يلا let x égale, يلا شنو le nom égale z plus concaténé avec une 1 point value. نكملوا في نفس السطر ولا احسن نرجعوا نديرو x plus égal هكا ونزيد شنو نزيدو؟ ال password. ال password ديالك هو plus p1 point value. شنو تاني؟ عندي اشكال في ثاني ال liste ياك. الا ما كانت باينه ال liste ما يمكنش تقول له المدينه ياك يعني dépendait de R1 ياك. غنقول if ثاني نفس القضيه R1 point checked égal égal true يعني غادي نزيد ال x. Donc شنو ندير؟ X plus égal. دابا شنو نديرو هنا؟ هنا غادي نحتاج المدينه السميه ما يحتاجش ال value ديالها. المدينه choisie et deux points, oui, شنو عندنا؟ Plus S1 point S1 parce que c'est variable globale, oui. يعني داكشي علاش راني قدرت accéder لها انا. زيد point options, le tableau ياك. المشكل خصني داك ال i. شوف ال i فين déclaré. ال i لي local معروف غير وسط هاد ال if هادي الاول. اذا ما معروفش هنا يعني خصك تعاود الخدمه. فهمتوا المشكل؟ على داكشي مزيان وكان خرجت هادي شنو لو كان نديرها هنا. دابا ولات globale على هاد le bloc و حتى globale حتى هنا يعني ولات معروفه. واش واضح الفكره؟ دابا فاش déclarer تها وخدمت بها غير هنا معروفه غير في هاد البليصه ما احتاجيتها هنا ما بغيتش نعاود عاود select index. OK, ça dépend هذاك الاختيار ديال بغيتي تعاود déclarer من جديد ماشي مشكل parce que c'est local. يلا نعاودو ن déclarer يعني هذه خصني نعاودها نفس الخدمه هنايا نديروها ثاني في هاد ال if. Voilà, وتجي هنا زيد point texte لحقاش الا درتي point value, vous allez trouver هاد الارقام صفر نجبدو point texte Rabat, Casa, بني ملال, ainsi de suite, point texte. OK, صافي عمرنا ال x. شوفوا donc شنو هذا؟ Chaîne caractères x فيها le nom, password. فاش تسالي ايوا سير ال div d1 point inner HTML égale x. صافي بغيت تزوقها شويه ب des div, je pense ها او لا حيتاش قبيله كنا نطلعوا بالحمر دابا خصنا شي حاجه بالخضر ولا je sais pas. Donc je fais style point color égal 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 green مثلا si vous voulez ولكن خصك تحيدو après. هذا هو المشكل خصو يتحيد après parce que غادي يبقى تابعك عاود الا غلطتي عاود المره الثانيه. و actualiser دابا نديرو دابا هادشي صحيح. Donc password ما درتوش. Qu'est-ce que j'attends ici? Normalement, non. J'attends password obligatoire. Donc, مرة مرة inspecter les éléments. شنو عندي هنا؟ Invalid missing slash, invalid regular expression, valider is not defined. La ligne عندكم la ligne في 71 donc نمشيو 71 شي حاجه جلي slash زايده شي علاش. Actualiser مرات ال console تكون حداكم s'il vous plaît. بالنسبه لهذيك local storage تلقاهم هنايا في application باش نذكر الا من stocker ديك set item ما تلقاه هنايا la clé الاسم اللي عطيته والقيمه. من دير local storage point set item مثلا x تساوي bonjour تلقى x هنا et bonjour ici مثلا او لا x objet JSON ici. المهم حنا نمشيو لل console دابا. Je fais actualiser ندير se connecter, le nom obligatoire مزيان. Donc je fais ici un ici se connecter داز ليا password obligatoire. Je fais par exemple ما شرطتش على ال password شي حاجه se connecter. دابا ملي لقى كلشي صحيح والمدينه صافي ما طلبتيهاش او afficher لنا le nom امين, password bien sûr en vert ياك. الاشكال c'est que الا عاود ارتكبت خطا ودرت هنايا غتبقى تابعني ديك ال couleur vert فهمتوا حيت فقدها خصني نرجع في الاول نقول له هاد style اللي غتكون فيه. المهم ماشي مشكل actualiser نديرو donc le nom صحيح, password 1 2 3 ون afficher liste. نسيت ما درتش liste. هي choisir une ville. نختار دابا Rabat. ها هي le nom امين, password 1 2, ville choisie Rabat. نختار مثلا كازا et voilà. Est-ce que c'est OK? واضحه الفكره؟ OK, c'est فين. Attendez, شنو غديروا نتوما؟ غتخدموا هاد TP ديروه في GitHub, s'il vous plaît. نعم باش يبقى وصيفط ليا غير lien, si vous voulez, le nom. شي هاد الخدمه ديرها, s'il vous plaît, غير ديرها في GitHub واخا ما تصيفط ليش دابا ال lien. نهار غتصيفط ليا نقول لك راه ليا GitHub ديالك غادي نشوف فيه les TP كاملين. فهمتوا كيفاش؟ وبالتالي غادي نهار اخر modification راه تحط تما يعني ما غاديش تزيد عليه. Donc علاش داكشي علاش كنقول لكم il faut travailler comme ça. D'accord, OK.